Бэмышӏэу слъэгъугъэх сэ, сакӏэхьан слъэкӏыгъэп. Ау сэ сятэ къысиӏуагъ, къыпшӏошӏыгъэр ныӏэп. Къэубытынхэ плъэкӏырэп, лъэужи къамыгъан. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Пчъэ одыджын. Ноль цӏыкӏу, ноль цӏыкӏу. Сыд пае мыщ ущылъ? Димэ Хъуджым сежэ. Ащ янэ-ятэхэм игъусэу пчэдыжь ныӏэп зыгорэм сыкӏуагъэр. Сыд джы тхьамэфэ псаум аущтэу ущылъыщта? Ащ нахьи нахьышӏу хьакӏэмэ тапэгъокӏи. Хьакӏэхэм? Зэрэклассэу сэ сыкъяджагъ. Зэкӏэри? Зэкӏэми. Цӏапӏэ! Адэ мыхэр мэчъыеха сэӏо. Хьакӏэу къытэджагъэхэшъ, ежьхэм тырагъэхьажьырэп. Симкэ ишӏыкӏ ар. Фаер, джыри зэ еплъ. Джыдэдэм пчъэм къытеощтых. Сыд пай? Сыда ахэр ӏункӏыбзэ ӏухымкӏэ къипшынхэ алъэкӏыщтба? Ноль цӏыкӏу, адэ ахэр хьакӏэфакӏо къакӏохэрэпи тадэжь. А-а! Хьакӏэхэр сыдигъуи одыджыным къытеох, бысымым ахэр къырегъахьэх. Оп! Теорэп. Одыджыныр къутагъа? Джыдэдэм тшӏыжьыщт. Ыпэрапшӏэу зэбгъэшӏэн фае ащыщэу къутагъэр. Ыпэрапшӏэу тшӏыжьынышъ, етӏанэ зэдгъэшӏэщт. Нахьыпэм одыджын цӏыкӏум лъэпс пышӏагъэу пчъэм палъэщтыгъэ хьакӏэхэм ар къакъудыищтыгъэ ыкӏи къытеощтыгъэх. Джы пчъэ одыджыныр токым пышӏагъэх, мэкъэ зэфэшъхьафхэр къатых, зыхэр мэбыух, адрэхэр зэдытеох, ящанэхэрэ бзыум фэдэу мэшъуих. Макъэ къэзытырэ пкъыгъор унэ кӏоцӏым ит, ар кнопкэу унэ кӏыбым щыӏэмкӏэ хэогъанэ. Ар остыгъэ зэрэхэбгъанэрэ шӏыкӏэм фэд, зэрэзэтекӏырэ нэфынэм ычӏыпӏэ макъэ къеты. Берта, укъыздеӏэщта? Егушыпсэгъэн фае, ары. Симэ цӏыкӏу! Адэ уихьакӏэхэр къэгужъох. Симэ цӏыкӏу! Шполя, ора? Шъуиодыджын ӏоф ышӏэрэп. Шъыпкъэмкӏэ ара? Пчэдыжь ӏоф ышӏэщтыгъ. Ноль цӏыкӏу, сауж къихь. Ыпэрапшӏэу гъучӏычмэ язэнэсыпӏэ тыуплъэкӏущт. Тыуплъэкӏугъэ! Джы макъэ къэзытырэ пкъыгъом теплъын. Ари псау. Зыгорэкӏэ кӏапсэмэ ялажьмэ? Гъучӏычхэр чӏыпӏэхэмкӏэ зэблэтхъумэ хъущта? Ишӏуагъэ къэкӏощта? Мары къэтшӏыщт. Опа! Занкӏэу зэпытэгъашӏэхэри тегъэплъ. Щынагъоба ар? Джыдэдэм тыуплъэкӏущт. Джары о ущынэщтыгъэ. Фаер тикласс имотор. Ар анахь псынкӏ, анахь фэкъулай, анахь блан. Нэгъэупӏэпӏэгъуи зы чӏыпӏэ исырэп, ренэу хъугъэ-шӏагъэ горэм лъэхъу. Ащ гулъытэ чанхэр иӏэх ыкӏи ащ ыцӏэр Фаер. Адэ ащ игулъытэ чанхэр дэгъу закӏэхэп. Ары, къызхэкӏхэрэ итыркъохэр стыгъэ чӏыпӏэхэр игулъытэхэм дахьыхыщэ. Зы гулъытэ чан горэ дихьыхыгъэмэ, еджапӏэм щыриӏэ десэри щыгъупшэн ылъэкӏыщт. Ащ къыхэкӏэу тэтэжъ ащ ецӏацӏэ. Ау Фаер ар къыридзэрэп. Сыда пӏомэ, ащ ышъхьэ мурадыкӏэхэр къетаджэх. Шъыпкъэу къэпӏон хъумэ, тикӏалэхэм ащыщэу Фаер анахь сыгу рехьы. Ащ уригъусэмэ, зыкӏи узэщырэп. Зэхэшъоха, ар зыпкъ къикӏырэ къызгурыӏуагъ. Сыд къызхэкӏырэр? Зэрэунэу остыгъэ яӏэп. Джащ пае пчъэм иодыджын ӏоф ышӏэрэп. Ар сыд, остыгъэр къыхамыгъэнэжьэу хьакӏакӏо тыкъихьащтэп, ара? Сыдигъуа ар къызыхагъэнэжьыщтыр? Сшӏэрэп. Джыдэдэми къыхагъэнэжьын алъэкӏыщт. О, къыхагъэнэжьыгъ! Ай! Шъукъызэрэтеуагъэр икъущт, бзэджэныр щыжъугъэт. Тэрэп ар! Тэрэп ар! Адэ хэта къытеорэр? Сшӏэрэп. Сэ сэшӏэ. Одыджыныр ежь-ежьэу къытео, сыда пӏомэ фаер гъучӏхэр занкӏэу зэпишӏагъэхэшъ ары. Ар джыдэдэм дгъэтэрэзыжьыщт. Уихьакӏэхэр бырсырых. Ары, дэгъу цӏыфхэр унэм зэримысыр. Сэлам! Сэлам, сэлам, ӏункӏыбзэӏухэмкӏэ шъукъихь. Сыд? Некӏох? Тыдэ? Хьакӏакӏо. Хьау, аущтэу хъущтэп. Сыда? Ыпэрапшӏэу утеон фае. Сыкъэшъуубыт. Хоп! Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.